हेलो फ्रेंड्स, दिस इज शिक्षा तमिल तंगम। नाउ व्हाट वी आर लुकिंग एट इज प्राथमिक पोयम। अपनी प्रांतीय भाषा में लिखिए इंग्लिश वर्शन। दिस इज प्राथमिक पोयम न्यू सिलेबस। दिस इंक्लूड्स फ्रॉम द फर्स्ट स्ट्रिंग टू द लास्ट स्ट्रिंग। First one, Vandana. Next, Janda Oncha Rahe Hamara. Another one, Jal, More, Siko. Then last one, Kuch Kaam Karo. Now, let's start with the first one, वंदना। कम ऑन, लेट्स गो टू द पोयम। तमिल, कन्नडम, इंग्लिश, मलयालम, तेलुगु इन अवर वीडियोस। नाउ Let's start with the first one. First one, Vandana. Vandana, prayer. Prayer. अपनी प्रांतीय भाषा में लिखिए वंदना। निंदा किसी की से दीजिए तक। These lines are quoted from the poem Vandana. The poem is narrated as a prayer song. Poet requests to God. These lines are quoted from the poem Vandana. The poem is narrated as a prayer song. Poet requests to God. Vandana. निंदा किसी से दीजिए तक। वी शुड नॉट फाइंड फॉल्ट ऑन अदर इवन बाय अननोनली। नॉट टू गेट जेलस ऑन एनीवन। ओ गॉड, प्लीज गिव अस नॉलेज। द पोएट रामनेरी श्रीपाठी प्रेज टू गॉड दैट टू गिव नॉलेज एंड रिमूव द डिफीट ऑफ जेलस एंड फाइंडिंग फॉल्ट ऑन अदर्स। वी शुड नॉट फाइंड फॉल्ट ऑन others even by unknowingly, not to get jealous on anyone. O God, please give us knowledge. The poet Ram Naresh Tripathi prays to God that you give knowledge and remove the defeat. Jealous finding fault on others. Second one is Janda Oncha Rahe Hamara. Sada Sakti Se झंडा ऊंचा रहे हमारा तक। दीस लाइन्स आर कोटेड फ्रॉम द पोयम झंडा ऊंचा रहे हमारा। द पोएट श्यामल गुप्ता पार्षद एनलाइटन द अनिवल ऑफ अवर नेशनल फ्लैग। दीस लाइन्स आर कोटेड फ्रॉम द पोयम झंडा ऊंचा रहे हमारा। द पोएट श्यामलाल गुप्ता पार्षद। लेट अवर फ्लॉग इन एन एलिवेटेड लेवल। लेट अवर फ्लॉग इन एन एलिवेटेड लेवल। इट ऑलवेज शोस द एनर्जी। इट मेक्स अवर लाइफ इंटरेस्टिंग बाय मिक्सिंग स्वीट लव। इट गिव्स जॉय टू द वॉरियर्स who are ready to sacrifice their life to the nation. Poet reveals the devotion on the nation in this poem. It gives joy to the warriors who are ready to sacrifice their life to the nation. Next, Janda Uncha Rahe Hamara, another poem. Another one,
शान ने इसकी से झंडा ऊंचा रहे हमारा। दीस लाइन्स आर कोटेड फ्रॉम द पोयम झंडा ऊंचा रहे हमारा। द पोएट श्यामलाल गुप्ता पार्षद डिस्क्राइब्स द ग्लोरी ऑफ अवर नेशन फ्लैग। दीस लाइन्स आर कोटेड फ्रॉम द पोयम झंडा ऊंचा रहे हमारा। द पोएट श्यामलाल गुप्ता पार्षद डिस्क्राइब्स द ग्लोरी ऑफ अवर नेशनल फ्लैग। शान ने इसकी से झंडा ऊंचा रहे हमारा तक। लेट नॉट गो टू द पावर्स ऑफ अवर फ्लैग। वी आर रेडी टू गिव अवर लाइफ टू द प्रोटेक्ट द डिग्निटी ऑफ अवर नेशन। वी विल प्रूव दैट वी आर विनर ऑफ अवर यूनिवर्स। पोएट सेज दैट द पावर ऑफ नेशन इज मोर इम्पॉर्टेंट दैन अवर लाइफ। पोएट सेज दैट द पावर ऑफ नेशन इज मोर इम्पॉर्टेंट दैन अवर लाइफ। दिस इज झंडा ऊंचा रहे हमारा। अनदर वन लाइन। नेक्स्ट वन, मीठी बोली बोलो। जब अपना मुंह खोलो से नेक कहला होगी। दीस लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोयम मीठी बोली बोलो। पोएट एडवाइस अस इन दिस पोयम टू स्पीक स्वीटली। दिस मीनिंग मीठी बोली बोलो टू स्पीक स्वीटली। दिस लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोयम मीठी बोली बोलो। पोएट एडवाइस अस इन दिस पोयम टू स्पीक स्वीटली। वेन एवर यू स्पीक यू सॉफ्ट एंड स्वीट वर्ड्स देन ओनली यू कैन गेट रेस्पेक्ट फ्रॉम अदर्स। You will be considered as a honest person also. Poet narrates in this poem that sweet spoken man is considered as respectful and honesty. Poet narrates in the poem that sweet spoken man is considered as respectful and honesty. This meaty बोली बोलो, मीठी बोली बोलो। नेक्स्ट वन, सचा गुण ये जानो से मीठी बोली बोलो तुम तक। दीस लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोयम मीठी बोली बोलो। पोएट सेज स्पीच इज ए गुड कैरेक्टर एंड द वर्ड्स विल बी वैल्यूबल। These lines are taken from the poem Meeti Boli Bolo. Poet says sweet speech is a good character and the words will be valuable. Meeti Boli Bolo, Sacha Gun Ye Yano Se Meeti Bolo Bolo Tum Tak. These lines are taken from the poem Meeti Boli Bolo. Poet says sweet speech is a good character and the words will be valuable. Whenever you start to speak, use lovable words only. Poet advised that always use sweet words at the time of speaking. One more time. Whenever you start to speak, use lovable words only. Whenever you start to speak, use lovable words only. Poet advised that always use sweet words at the time of speaking. Poet advised that always use sweet words at the time of speaking. Next one, more. Notch, notch, notch kar aata se ut jata more tak. These lines are taken from the poem More. Poet describes the beauty of dancing peacock. Poem number 4, More. Peacock. More means peacock.
नाच नाच कर आता फ्रॉम उठ जाता टू दीज लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोएम मोर पोएट डिस्क्राइब्स द ब्यूटी ऑफ डांसिंग पीकॉक द पीकॉक इज डांसिंग इट शोज मल्टी कलर्स इट मेक्स जॉय टू द चिल्ड्रन इट फील्स गार्डन बाय गार्डन पोएट डिस्क्राइब्स द ब्यूटी ऑफ द पीकॉक इन दिस पोएम पोएट डिस्क्राइब्स द ब्यूटी ऑफ द पीकॉक इन दिस पोएम इट मेक्स जॉय टू द चिल्ड्रन इट फील्स गार्डन बाय गार्डन पोएट्स डिस्क्राइब्स द ब्यूटी ऑफ द पीकॉक इन दिस पोएम नेक्स्ट वन मोर मोर अनदर वन कितने सुंदर पंख से इसका देखो तक दिस लाइन्स आर कोटेड फ्रॉम द पोएम मोर मोर नरेट्स द ब्यूटी ऑफ अवर नेशन बर्ड पोएट नरेट्स द ब्यूटी ऑफ अवर नेशन बर्ड मोर कितने सुंदर पंख से इसका देखो तक फ्रॉम कितने सुंदर पंख टू इसका देखो दीज लाइन्स कोटेड फ्रॉम द पोएम मोर हाउ ब्यूटिफुल द फेदर्स आर लुक द मल्टी कलर्ड फेदर्स द कलर्स आर डिजाइंड इन वेरियस पैटर्न्स सी द कैप्टिवेटिंग डांस ऑफ द पीकॉक पोएट डिस्क्राइब्स द पीकॉक्स ब्यूटी एंड डांस हाउ ब्यूटिफुल द फेदर्स आर लुक द मल्टी कलर्स फेदर्स द कलर्स आर डिजाइंड इन वेरियस पैटर्न्स सी द कैप्टिवेटिंग डांस ऑफ द पीकॉक पोएट डिस्क्राइब्स द पीकॉक्स ब्यूटी एंड डांस नेक्स्ट वन फिफ्थ वन जल जल मीन्स वाटरफॉल्स जल से बादल से परोपकार का पाठ सिखाता है तक दीज लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोएम जल नॉट ए जल ए रॉन्ग दिस प्लेस जल Poet describes the importance of water. These lines are taken from the poem Jal. Poet describes the importance of water. The water changes into the clouds and again it changes its structure as rain. It gives life to the earth. The water gets evaporated and it serves as rain to help others the nature of helping others and the process of changing its own structure by the rain is beautifully explained the nature of helping others and the process of changing its own structure by rain is beautifully explained नेक्स्ट वन सी को सिक्स्थ फूलों से निद से शीश सुखाना तक दीज लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोएम सी को पोएट इंडिकेट्स गुड कैरेक्टर्स ऑफ द फ्लावर बीटल एक्सेट्रा फूलों से निद से शीश Sukana Tak. These lines are taken from the poem Siko. Poet indicates good character of flower, petal, and etc. Learn to the love from the flowers. Learn to the sing from the petals. Learn
humbleness from the branches of trees. Poet simply indicates that the life is the learning process. We have to learn good things from everyone in the world. Poet simply indicates that the life is a learning process. We have to learn good things from everyone in the world. Learn to love from the flowers. Learn to sing from the petals. Learn humbleness from the branches of trees. Next one, Seeko. Deepak se, Seeko se, Sachi seva karna tak. These lines are taken from the poem Seeko. Poet narrates that the learning is the lengthy process. Hence, he named the poem as Seeko. These lines are taken from the poem Seeko. Poet narrates that the learning is the lengthy process. Hence, they named the poem as Seeko. Learn to remove the darkness from the light. Learn from the earth to think the welfare and serve the living beings. The poet says simply, everything in the nature teaches good characters to us. The poet says simply, everything in the nature teaches good characters to us. Everything. Learn to remove the darkness from the light. Learn from the yath to think the welfare and serve. Next one, Aavo ped lagaye ham. Seventh one, Patthar kaate par phal dete se. Aavo ped lagaye ham tak. These lines are taken from the poem Aavo ped lagaye ham. Trees are helpful to the people. Trees are helpful to the people. Aavo ped lagaye ham. Patthar kaate par phal dete aavo ped lagaye ham. These lines are taken from the poem Aavo ped lagaye ham. Trees are helpful to the people. After enduring the attacks of stones, the trees give fruits to others. Trees teach the lesson to help others. Come, let's appreciate and admire the good qualities of trees. Come, let's plant trees. After enduring the attack of stones, the trees give fruits to others. Trees teach the lesson to help others. Come, let's appreciate and admire to good quality of trees. Let's plant trees. Come and let's plant trees. Poet indicates that what a beneficiary on the tree is. Beneficiary on the tree is. Through it endures difficulties, help others. Through it endures difficulties, help others. Come, let's plant trees. Poet indicates that what a beneficiary on the tree is. Next, last one, Kuch kaam karo. The eighth one, Kuch kaam karo. Kuch kaam karo se ye vyarth na ho tak. These lines are taken from the poem Kuch kaam karo. In this poem, the poet says that we have to work. These lines are taken from the poem Kuch Kaam Karo. This line
कुछ काम करो से ये व्यर्थ हो तक. इन दिस पोयम द पोइट सेज दैट वी हैव टू वर्क. इन द वर्ल्डली लाइफ वी मस्ट हैव टू वर्क. इन द वर्ल्डली लाइफ वी मस्ट हैव टू वर्क. देन ओनली द लाइफ विल बिकम फ्रूटफुल. हैंड्स डोंट वेस्ट द टाइम. Hence, don't waste the life. In this poem, the poet explained that living means working. Without hard work, the life is waste. In the worldly life, we must have to work. Last one, kuch kaam karo. Next. समझो जग को डर से निराशा करो मन को करो मन को तक. दीज लाइन्स आर टेकन फ्रॉम द पोयम कुछ काम करो. गॉड इज एक्सिस्ट. डोंट गेट डिसअपॉइंटेड. द लाइफ इज नॉट ए ड्रीम ओनली. यू मेक योर वे ऑफ लाइफ एज प्राइस वर्थली. God is the support of our life. As a human, don't get disappointed. Don't get disappointed. The life is not dream only. You make your way of life as prize worthy. God is the support of our life. As a human, don't get disappointed. Whoever works well, mad themselves prize worthy, they will get God's support. Whoever works well, mad themselves praiseworthily, they will get God's support. धन्यवाद.